Memang piala Pini perang kia tuampan nilitum choning risi dak nang litum pan anwan lo pen nang litum ke wang apot nang litum pan choro lo pini litum ki pukang tung alam son thom bagdo isia bangela hello council ke autonomous council pulo la pen 6 schedule la teng pen si ka pen chong schedule tribe nangji pusi hala angdeng pi isi la pen angdeng so hinia long ta ke tok du la pen angdeng so angdeng pi in koi long ta son si ke tok du schedule tribe nangji pusita nono ban ke 6 schedule arkan jet lo karkanta aning ke hang lo ne ba bang atum tong ar lo pen ki chut dun so tong la ilitum a karbia BJP ka je krong atum ar kanwaret lo ne ko son lo ne ilitum mathamimi election tribal kalia tum han election ka pidur dun chot anta kalilan non ke tribal atum bang ke election si thur nang ji lan si EM ta long ji setar tribal kandidat abang ke election ta thur nang ni abang alang lipan ke EM ta pat bat tu ko mukut mohon to ke hai phan alang lipan election ke papi thur long le det lo seta alang lipan nominated pin chong si alang lipan EM bat ko schedule ateng men ke tribe kandidat atom phan ke schedule tribe kandidat atom phan ke nominated ta pon long le seta pon det la pot si nilitum APHLC pen ke teng kheng lo nilitum oppose lo labang nitum ning dok de labang ke ning ge dok de atheke la ke itum akhe tom phan tribe atum akhe tom phan kapivir atovar si ekrong le lo lata a fragment de claim bom lo seta non akolas akrong mang ta ku en tu le lo yong si mukut mohon to election thur the pin pen yong si EM mandat un pulo tangte ante mukut mohon to la pen tribal candidate kun komadnia bangta CM taman unlu election thur the pin pen la son no non ke man ke la sinil tum la bang ke kroi kri non mat la mukut mohon to phan pisun vek nang yi pusin ni tum ke hang lo alang lipan nominated benda la schedule tribe kalia tum hanan ke nominated apos benda lar et nang yi pisun et nang yi la pen EM ki pia bang tu ke la ka pia lam lo la ke bilong lik la ke la sini tum demand lo la bang ke ni tum APHLC pen ni litum APHLC pen pona jer ki ding kang samria theke ni litum ke case PF lo je la bang so election ke chok chi pusi lama si ni tum do clip bom lo la pen ni litum appointment apu bom lo election ke pitur la pen vote ki pi ke tribal atumanat nang ji pusi ni tum pu bom lo angke pu tho ong ni tum dimanong ningje ong hang ong halatum nang claim tu ong la son si givi akim me phan gali ing long arat ka pivir ya phan la si la punang kok lo alang litum amen pu pete jong yete chok che dat lo tu liram rong hang ke hayatu alang litum ke do un hot si la sikidul ajak kong ka pe bok la pen ke ing long arat atum han ka pivir akam alang litum si claim baret lo mo arni mo AOV ada je thandut bompo anong junopik ye alang litum la sinon anong junopik pe ako alang litum la nominated MSC tribal kaliatom phan la pisun vek nangi la pen MSC pen EM pen pisun vek nangi la pen hala nominated kali election ki thurdun ban ke hai to manta
bisun vek nanji pusini tum ke hang lo dolang ojit kumar de dolang pawan kumar rai dolang alang litum pan ka pisun nanji pusini tum ke case ta do bom lo alang litum pan pisun nanji pusini tum hang lo lalo ison number 1 bangke number 2 bangke lalo ningkan suri ni ra pho ningkan di masa pen karbiatum pan pace chok lo pace bohong pace piti lo nelitum cini la bangke la ke di masa tum karbiatum man ke lang un era kaje chok kaje theng kali la bang kaje piti kali la